Ass dat deen neie Sozialismus? Ass dat dee Sozialismus, deen dann hei seet, mer mussen eppes beim Mindestloun maachen, awer vergiess huet, elo an dëser Legislaturperiod eppes ze maachen a lo just virun de Wahlen bemol erëm un déi kleng Leit denkt, mee deen awer ferm duerch d'Welt gereest sinn, fir de Milliardäre Milliarde vu Steiergeschenker zoukommen ze loossen. De qualitative Wuesstum, hat mer gesot, géif eng Impaktstudie maachen, wann e grousse Betrib, wat brauch deen un Energie, u Waasserverbrauch, wat fir eng Leit brauch en, wat fir eng Formatioun, Konsequenzen op d'Mobilitéit, op d'Stauen, op de Wunnengsmaart, op d'Investitioun, déi de Staat an d'Gemenge musse maachen, op d'Steierrecetten, déi de Staat vun esou Betriber kritt. A Google ass eng vun deene Betriber, wou mer déi Fro kënne stellen. Uganks dëses Joer am Fréijoer huet de Wirtschafts an de Staatsminister sech iwwerschloen, deen ee war e bësse méi séier wéi deen anere, fir der Natioun matzedeelen, datt Google eventuell op Lëtzebuerg kënn. Do huet ee laang näischt méi héieren. A virgëschter hunn déi zwee dann awer elo zesumme si se virun d'Press getratt, fir ze soen, datt Google eng Optioun zu Biissen op en Terrain vu 34 Hektar geholl huet. Ob dat elo positiv ass, wa Google kënnt, oder negativ, ob dat an de Kader vum qualitative Wuesstum passt oder net, kann ech net soen, well mir hunn als Deputéierte keng Donnéeë bis haut kritt. Vill Mëttel a Klengbetriber Hei am Land hunn ech natierlech d'Fro gestallt, Wéi ass et méiglech, datt en 30 Hektar, 34 Hektar am grénger Wiss ka vun haut op muar fannen, a wa Mëttel a Klengbetriber Terrainen a Plaze sichen, dann dauert et jorelang a jorelang, fir datt se iwwerhaapt keng Plaz kréien? Ech hunn den 28 Juni eng Question parlementaire un de Wirtschafts an de Finanzminister gestallt, wou ech gefrot hunn, Ass eng Impaktstudie gemeet gi bei Google, esou wéi de Wirtschaftsminister dat hei am Dezember virun zwee Joer versprach hat, ass gekuckt ginn, wat et vu Konsequenzen huet op den Aarbechtsmaart, Transport, Energie, Ëmwelt, Steierrecetten. Här President, Dir wësst et genau esou gutt wéi ech, et huet zweeanenhallwe Mount gedauert, du krut ech eng Äntwert op meng Question parlementaire. An ech giff déi kuerz Äntwert resuméiere mat de Wierder bla bla bla. Méi stoung am Fong net an där Äntwert dran. Ech hunn dunn den 11 Oktober dem President vun der Chamber nach eng Kéier e Bréif geschriwwen an ech sot, ech giff dogéint protestéieren, ech hätt gär Äntwerten op meng Froen. An de Chamberpresident huet dann och de selwechten Dag der Regierung iwwert de Minister vun de Relatioune mam Parlament weidergeschriwwen, se soll déi Fro un déi zoustänneg Ministere ginn, afin qu'ils fournissent une réponse complète à la question parlementaire. Dat war den 11 Oktober. Haut si mer den 13 Dezember. Här President, ech hunn nach ëmmer keng Äntwert. Lo ass dat scho véieranhallwe Mount hier, wou dës Regierung mir net op meng Froen äntwert. Véieranhallwe Mount! An da wëllt déi schwätze vun enger nohalteger Entwécklung. Da kommen déi heihinner a soen, se giffen Impaktstudie maachen, wann e grousse Betrib gëtt. No véieranhallwe Mount hu mir nach keng Äntwert kritt. Et ass e Skandal! Dat ass e Skandal, wat eng Regierung sech vis-à-vis vun engem Parlament erlaabt.